Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi pongipongi fakakoloa ko eni, mau ofo hake mo homau ngaahi fokoutuaʻanga, pea mo e loto houngaʻia he ʻofa ʻa e ʻAfiona, fai mai ʻemau fononga he tahatahaʻi māhina, toe pē ʻa e ngaahi lau ʻaho, pea mau ʻosiki ʻa e māhina ko Nōvema, kae tūʻuta ʻemau fononga ki he taulanga fakaʻosi ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻEiki, mālō e kei tauhi lelei, kei hā ia ʻi Tonga, hā ia he kaungā Kalisitiane, hā ia he kaungā fononga, kaungā pilikimisi, kau Uēsiliana kotoa pē. ʻAho eni mo ʻemau ʻunuʻunu mai ki he polokalama ʻa e folofola ʻa e ʻaho, ʻa e folofola kuo tokateu ʻe he ʻAfiona hono tēpile mahu. Hāʻele mai ʻEiki ʻo folofola ʻi hoʻo folofola, kae tuku ke ʻutufaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu mahani, ke mau ʻauhi ʻaki e hala fononga ʻoku mau fononga ai ʻi taimi, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻe lau maʻa tautolu maʻa e polokalama folofola ʻa e ʻaho, ʻi he ʻaho ni ʻoku toʻo pē ia pea mei he taha e ngaahi lēsoni tuʻutuʻuni ʻi he tohi Fakafeangai, tohi ʻa e Meʻa Fakahā vahe 21, pea ko e veesi 5 ki he veesi 27. Fakahā vahe 21, pea ko e veesi 5 ki he veesi 27. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi folofola ko eni. Pea folofola ʻe ia naʻe ʻafio ʻi he taloni, Ko eni ʻoku ou fakafoʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ne pehē mai, Tohi, he ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ala falala ki ai, pea ko e moʻoni ʻo e moʻoni. Pea ne folofola mai, Kuo fai. Ko au ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻIlonga ʻa e fieinua te u tuku kiate ia ke ne inu taʻetotongi mei he matavai ʻo e vai ʻo e moʻui. Ko ia ia te ne ikuna ʻe tō moʻona e ngaahi meʻa ni, pea te u nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ko hoku foha. Ka ko e kau foʻi, mo e taʻetui, mo e fakalieliaʻi, mo e fakapō, mo e feʻauaki, mo e fai fakalouʻakau, ʻa e kau tauhi ʻaitoli, mo e kau loi kotoa pē, te nau ʻinasi he ano ʻoku ulo afi mo sulifa, ʻa ia ko e mate ʻangaua. Pea ne haʻu ha tokotaha ʻi he kau ʻāngelo ʻe toko fitu, ʻa ia naʻe ʻiate kinautolu ʻa e ngaahi ipu ʻe fitu naʻe fonu ʻi he tautea fakamui ʻe fitu. Pea naʻa ne lea kiate au ʻo pehē, Haʻu, kau fakahā kiate koe ʻa e taʻahine ko e uaifi ʻo e Lami. Pea naʻa ne ʻave au heʻeku laumālieʻia ki ha moʻunga lahi mo māʻolunga, ʻo ne fakahā kiate au ʻa e kolo tapu ko Selusalema, ʻoku ʻalu hifo mei langi mei he ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e sikaina ʻo e ʻOtua mo hono, pea ko hono ngingilana ʻe hangē ha maka koloa fungani, ʻo hangē ha maka siasipa fakakilisitala. Naʻe ʻi ai hono ʻā lahi mo māʻolunga, naʻe ʻi ai hono matapā ʻe 12, pea tuʻu ʻi he ngaahi matapā ha ʻāngelo ʻe 12, pea tohi ai e ngaahi hingoa, ʻa ia ha ngaahi hingoa ʻo e ngaahi matakali ʻe 12 ʻo haʻa ʻIsileli. Naʻe tolu e matapā ki hahake, pea tolu e matapā ki he tokelau, pea tolu e matapā ki he tonga, pea tolu e matapā ki hihifo, pea ko e ʻā ʻo e kolo naʻe 12 hono makatuʻunga, pea tuʻu ai ʻa e hingoa ʻe 12 ʻo e kau ʻaposetolo ʻe 12 ʻa e Lami. Pea ko ia naʻe talanoa mo au naʻa ne toʻo ha fua, ko ha kaho koula, ke ne fua ʻaki ʻa e kolo mo hono ngaahi matapā, mo hono ʻā. Pea ʻoku tapafā ʻa e kolo, pea ko hono lōloa ʻoku tatau mo hono maokupu. Pea naʻa ne fua ʻa e kolo ʻaki ʻa e kaho, pea naʻe aʻu ki he ngaahi vahe valu ʻe 12,000 ʻo e maile. Ko hono lōloa, mo hono maokupu, mo hono māʻolunga ʻoku tatau pē. Pea naʻa ne fua hono ʻā, ko e kiupite ʻe 144, ko e fua fakaetangata ia, he ko e fua fakaʻāngelo ia. Pea ko e meʻa naʻe langa ʻaki hono ʻā ko e siasipa, pea kolo ko e koula haohaoa hangē ko e sioʻata haohaoa. Ko e ngaahi makatuʻunga ʻo e kolo naʻe teu ʻaki e maka koloa kehekehe. Ko e ʻuluaki makatuʻunga ko e siasipa, ko hono ua ko e sāfaia, ko hono tolu ko e kalisolaite, ko hono fā ko e ʻemalata, ko hono nima ko e sātoniki, ko hono ono ko e sātio, ko hono fitu ko e kalisolaite, ko hono valu ko e pēlili, ko hono hiva ko e tōpasi, ko hono 10 ko e kelaisapaso, ko hono 11 ko e siasini, ko hono 12 ko e ʻametisi. Pea ko e matapā ʻe 12 ko e ngaahi mataʻitofe ia ʻe 12, naʻe ngaohi ʻa e ngaahi matapā takitaha ʻaki ha mataʻitofe ʻe taha. Pea ko e hala ʻo e kolo ko e koula haohaoa ʻo hangē ha sioʻata ʻasinisini. Pea naʻe ʻikai te u sio ʻi ai ki ha temipale, he ko hono temipale ʻoʻona ʻa ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua Aoniu, pea mo e Lami. Pea naʻe ʻikai ʻaonga e laʻā ki he kolo, pe ko e māhina ke ulo ki ai, he naʻe fakamaama ia ʻi he sikaina ʻo e ʻOtua, pea ko hono maama ko e Lami. Pea ʻe hāʻele ʻa e ngaahi kakai ko e meʻa ʻi heʻene maama, pea ko e ngaahi tuʻi ʻo māmani te nau ʻomi honau nāunau kiate ia. Pea ko hono ngaahi matapā ʻe ʻikai ʻaupito tāpuni ʻaho, he ʻoku ʻikai ha pō ʻi he feituʻu ko ia. Pea te nau ʻomi ki ai ʻa e nāunau mo e meʻa mahuʻinga ʻa e ngaahi kakai. Pea ʻe ʻikai ʻaupito hū ki ai ha momoʻi meʻa ʻoku taʻetaau, pe ʻoku fai fakalielia, pe ʻoku loi, ngata pē ʻiate kinautolu kuo tohi ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami. ʻĒmeni. Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu kakato kuo aofaki atu pea mei he Letiō Fakaʻevangeliō Fakakalisitiane Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, mei he Senitā Toketā Molitoni mei loto Nukuʻalofa. ʻAtā e faingamālie ko eni ke vahevahe ai pē ʻetau folofola ʻi he polokalama Folofola ʻo e ʻAho ʻo e ʻaho ni. Tau tui kotoa pē ʻoku tau fakafetaʻi, hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau aʻu mai eni ki he ʻaho ni, ʻaho 21 ʻo Nōvema, toe pē ha ngaahi ʻaho siʻi, pea tau ikuna e 11 ʻi māhina, ka tau tūʻuta ki he taulanga fakaʻosi ʻo e fononga ʻo e taʻu ko eni naʻe lahi hono ngaahi pole, taʻu ko eni naʻe lahi hono ngaahi faingataʻa, lahi e ngaahi matamataʻau ʻo e hala fononga, fakasino, fakaʻatamai, kae meʻa tēpū hotau ngaahi laumālie. Kae fakafetaʻi, ko ʻetau maʻu ʻa e moʻui, ʻoku tau tui ko e mataʻikoloa ia maʻa kitautolu ʻi he ʻuhinga ko ʻetau maʻu ʻa e moʻui ke langilangiʻia ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ha ngāue ʻoku tau fai. Mālō muʻa fakafua mai e ngaahi fatongia mei ʻapi na, siʻi fofonga e ngaahi kau tangataʻeiki, kau mai kau fineʻeiki, siʻi kau toka vaivai kotoa pē hotau siasi, kau mai kimoutolu mou fanongo mai mei he ongo ʻapi mamahi, mei falemahaki, kimoutolu mou toka ʻi ha ngaahi faingataʻa, kimoutolu mei pilīsone na, kimoutolu pea mei he ngaahi ngāueʻanga, mei tōkanga, mei ngātai, fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki hangē ko e talanoa ki ai e punake. Mālō pē Sīsū ha tuku ha meʻa ke mau fai, ke mau ʻilo ai ʻa e langilangi mo e ngeia, pea mo e tāpuaki hoʻo ʻofa, hoʻo foaki pea taumalingi pē hoʻo kelesi, ʻo mau ʻinasi hokohoko ʻaho pē. ʻOku ou tui pē naʻa tau fanongo lelei pē ki he folofola mālie ʻo e ʻaho ko eni, folofola ʻoku ne ofongi kitautolu ki he puleʻanga ko hēvani. Kapau ko e fehuʻi ia, hangē ko e fehuʻi ʻoku faʻa ofongi ʻaki ia ʻetau fānau, Lautohi Faka-Sāpate, talavou mo e finemui, pea ʻoku fakaʻamu ke tau ʻilo pē mo fakapapauʻi ʻetau ngaahi moʻui kotoa ʻoku tau tali moʻoni e ngaahi fehuʻi ko ia. ʻOku moʻoni nai ʻa e puleʻanga ʻo hēvani? ʻOku moʻoni nai ʻa e puleʻanga ʻo hēvani? ʻIo, pea ko ʻetau tali ia he ʻaho ni, fakamoʻoni ki he folofola he ʻaho ni. ʻIo, ʻoku ʻi ai ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Tala mai ia naʻe fakamoʻoni ki ai ʻa e tala mai he folofola. ʻIkai ke ngata ai, naʻe ʻi ai e taha naʻe haʻu mei hēvani. Pea ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia. Pea tala mai te ne toe foki pē ki hēvani. Pea tala mai ʻe ʻi ai e ʻaho te ne toe hoko mai ke maʻu ʻa kitautolu ki he puleʻanga ʻo hēvani. Fakafetaʻi ʻa ʻetau moʻui. He ʻoku hoko ʻetau fakapapauʻi ʻa e puleʻanga ko hēvani ko ha faingamālie moʻui ke tau teuteu. Teuteu laumālie naʻa kuo vave ʻa e ifi e talupite. Malanata, kuo hoko mai e hau. Fakakakato pē ʻa e ngaahi fatongia, fakakakato pē ʻa e ngaahi ngafa, fua pē ʻa e ngaahi kavenga he siasi, fonua, tauhi siʻetau fānau, fakaʻosiʻosi atu e ngaahi sivi ʻetau fānau, fakafetaʻi pē. Fai pē ʻa e meʻa kotoa pē, kae fakapapauʻi ʻetau moʻui, ʻo tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Fakatokangaʻi ange kapau te tau fononga, lahi e ngaahi koloa tāpuaki ia he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau fakaʻilongaʻi pē ha ngaahi veesi tefito ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni maʻa hotau akonaki. Ke hoko ia ko ha folofola ʻo e ʻaho ni, ke tau fakalaulauloto ki ai he kamataʻanga ʻo e uike ni, pea tau fononga mo ia he ngaahi folofola kotoa ʻo e ʻaho, fakamakalohi ʻaki hotau ngaahi laumālie fakafoʻituitui. Fakatokangaʻi veesi 5. Ko e mamata foki eni tau ʻilo kotoa pē ʻoku ke meaʻi pea u laveʻi, lolotonga ʻi he motu maka ʻo Pātimosi eni hono tuku pōpula ʻa e ʻaposetolo ko eni ko Sione. Sione pē eni naʻa ne fatu e kosipeli, ko Sione pē eni naʻa ne ʻai ʻene ngaahi ʻipiseli, ko Sione pē eni naʻe taki pōpula ki he motu maka ʻi Pātimosi, pea naʻe fai ai ʻene ngaahi misi mo ʻene ngaahi vīsone ko eni. Talamai ko ʻene vīsone ko eni, talamai naʻa ne mamata hake, naʻe folofola mai, veesi 5, vahe 21, ʻa ia naʻe ʻafio he taloni ʻo talamai, ko eni, ʻoku ou fakafoʻou ʻa e meʻa kotoa pē, pea ne pehē mai, tohi, he ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ala falala ki ai, pea ko e moʻoni ʻo e moʻoni. ʻA ia ʻoku tau nofo fakaʻuhinga kotoa pē, ko e ʻuhinga talamai ke tohi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe mamata ki ai ʻa Sione. ʻA ia ko e tohi Fakahā ia. Pea te tau toe nofo fakakaukau ange, ko e ʻuhinga e talanoa ko eni, ko e ngaahi tohi ʻo e folofola pe ko e Tohi Tapu, meia Sēnesi kia Fakahā, ko e ngaahi tohi ia kuo pau ke tau falala ki ai. ʻOku ala falala ki ai e tokotaha kotoa, he ko e moʻoni ʻo e moʻoni, he ko e tohi fakaʻitāniti ia. Ko e tohi ia pea mei he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ne hanga ʻo inspire, pe ʻoku ne hanga ʻo fakamānavaʻi ʻene kau tamaioʻeiki, ko e ʻuhinga ke nau tohi e moʻoni e folofola ko eni. Veesi 5 ai. ʻA ia ko hono fakamahino ia kiate kitautolu, kaungā Kalisitiane, kau Uēsiliana, ko e Tohi Tapu ʻoku tau maʻu he ngaahi ʻaho ni, ko e moʻoni e moʻoni, haʻu lea ki ai ʻa 2 Tīmote, talanoa ʻa Paula kia Tīmote, ko e tohi ia ʻoku tau falala ki ai, ʻosi fakamānavaʻi, fakamāʻoniʻoniʻi, ke ne hanga ʻo sāuni hotau ngaahi loto, fakaʻā kitautolu, fakatofa hotau ngaahi hala fononga, ʻa e moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Kae kehe, fakafetaʻi, fakamahino pē kiate kitautolu he veesi 5, ʻa e mahuʻinga ʻo e Tohi Tapu, ʻa e falala, ko ia e meʻangāue tefito, ko ia e heletā fakatoumata, ko ia ke tau nofo ai, ko ia ʻetau kaveinga ngāue, kau faifekau, kau sētuata, kau malanga, ko ia ʻetau kaveinga ngāue, meʻa ia ke tau tuʻu ai ʻetau malanga. Ko ia te tau ʻalu ʻo malanga, ʻa e folofola pē, he ko e folofola ia, ko e words, words, ko e logos, logos ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione vahe 1, veesi 1, ko Sīsū Kalaisi ia. Pea ko e nāunau e Tohi Tapu ia, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. Tau ʻilo mei ai, ʻe fakamāʻoniʻoniʻi, pea fakafekauʻi kitautolu, pe fakahinohino kitautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 6, fakatokangaʻi, pea ne folofola mai. Kuo fai. Folofola mai leva ʻene tokotaha, ʻa ia ʻoku ne ʻafio he taloni, ʻa ia ʻoku tau ʻiloʻi ko Sīsū Kalaisi ia, ko ia e Lami ne mate tāmateʻi. Pea ko ʻene folofola eni, ko au, ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻIlonga e fieinu, te u tuku kiate ia ke ne inu taʻetotongi mei he matavai ʻo e moʻui. ʻE, ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Tau ʻilo kotoa pē Alpha and Omega, ko e ngaahi mataʻitohi vokepi eni, pe ko e ngaahi konisonaniti eni ʻo e ʻalafapeta Hepelū pea mo e Kalisi, kamata ʻaki e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakatokangaʻi kitautolu e fakakaukau, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē, tautau kotoa pē ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa kotoa ʻi māmani, mei ʻitāniti ki ʻitāniti, kau ai ʻa māmani, langi ʻoku mafola, māmani ʻoku tau fetāʻutuʻi ai, pea naʻa mo lolofonua, ʻoku fakafoki kotoa pē ia ki he ʻOtua. Ko ia e kamataʻanga, pea ko ia e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻIkai ke ngata ai, hanga he kiʻi foʻi laine ko eni veesi 6, ne fakamanatu mai e lea ʻoku fai ʻe ʻAisea, palōfisai ʻa ʻAisea, ʻeni ʻilonga e fieinua, haʻu ki he matavai. Ko eni ʻoku toe hanga pē e tokotaha ko eni ʻoku ʻafio he taloni ʻo toe fakamanatu mai pē e leʻo ko ia. ʻIlonga e fieinua, te tuku kiate ia ke ne inu taʻetotongi mei he matavai. Ko e hā e matavai ko ia? Taʻataʻa ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA e matavai ko e tā mai mei ʻitāniti, ke tau tui, anga fēfē ʻetau inu ai, ke tau tui, ke tau tui ki heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu, tau falala ki ai. Ko ia pē ʻa e matavai taʻetotongi, foaki taʻetotongi, e pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he funga e kolosi, ke ʻatā e tokotaha kotoa, ʻatā e tokotaha kotoa, ʻa e angahala, māʻoniʻoni, mo e taha kotoa pē, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai, ke ke haʻu ʻo inu mei he matavai ko ia, ka ke maʻu e moʻui taʻengata. Fakatokangaʻi ange ko hoʻo inu, ʻa hoʻo tui ki ai. Tui ki heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu, ke maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Veesi 7, pehē leva e veesi 7. Ko ia ia te ne ikuna, ʻe tō moʻona e ngaahi meʻa ni. Pea te u nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ko hoku foha. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tā ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e faingamālie, talanoa ko e kau eni he kiʻi foʻi veesi ʻoku talanoa lahi ki ai ʻa Paula, ʻia Kolose, ʻia ʻEfesō, ʻe mahuʻingaʻia ʻa Paula ʻa e fie hoko mai ʻa e ʻOtua, ke ne lau kitautolu ko hono ngaahi foha, ke ne lau kitautolu ko hono ngaahi ʻofefine, ke ne lau kitautolu faʻahinga ʻo e angahala ko ʻene fānau ʻa e ʻOtua. Pea tala mai fakatoesiʻi pē kitautolu ki hotau ʻOtua. ʻI heʻene pekia pea mo e toetuʻu ʻa Sīsū, ʻoku tau kaungā ʻea ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi. Tau fakatokangaʻi he ʻofa tōmata kakano ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ki hotau faʻahinga. ʻA e kakai ko eni te nau ikuna. Fakatokangaʻi ko e foʻi key words ia ʻo e veesi 7. Ko ia te ne ikuna, ʻa ia ko e ʻuhinga e fakakaukau ki he, ko ia ʻe ikuna, ʻa ia ko e tokotaha ko ē te ne fai e finangalo ʻo Sihova, te ne fai e finangalo, ʻa e meʻa ko eni tala mai he folofola, pea ne matuʻuaki, challenge ʻene moʻui. Neongo e ngaahi pole, neongo e ngaahi fakafeʻātungiaʻi, neongo e ngaahi faingataʻa ʻene fononga e moʻui ko e ʻuhinga ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻi he taimi te ne ikuna ai, tala mai, te ne nofo ʻa e ʻOtua, te ne nofo ko hono ʻOtua, pea te ne nofo ʻa e tokotaha ko ia ko hono foha, pe ko hono ʻofefine. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui au ko e fakaʻamu ia maʻa kitautolu, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai, ʻa koe ʻoku te kau fakataha ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻa e fakapapauʻi te tau ikuna he ʻaho ko ia. Fakapapauʻi pea fakatokangaʻi, ko ʻetau ikuna ko eni heʻikai ke tuʻunga ia haʻatau ivi, haʻatau poto, haʻatau mafai, ha tuʻunga fakaako, ha mālie ʻetau vete folofola mo ʻetau malanga, meʻa lelei kotoa pē. Ka e tuʻunga ʻetau ikuna, ko e ʻuhinga ko ʻetau nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, lau ʻene folofola, malangaʻi pea fai ki ai. Ka ko ia ia te ne hoko ʻo ikuna he ʻaho ko ia. Pea tau kātekina e hala fononga, ʻa e ngaahi pole ʻo taimi, ʻa e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi matamataʻau. Ko e ʻuhinga ko ʻetau nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE ʻi ai e ʻaho te tau ikuna, fakafetaʻi. ʻAho ia ʻoku tau ʻamanaki ki ai e Kalisitiane kotoa pē. Kae kehe, veesi 8 leva ia ko e vice versa ia ʻo e veesi 7. Pehē mai leva, ka ko e kau foʻi, mo e taʻetui, mo e fakalieliaʻia, mo e fakapō, mo e feʻauaki, mo e fai fakalouʻakau, ʻa e kau tauhi ʻaitoli, ʻa e kau loi kotoa pē, te nau ʻinasi he ano ʻoku ulo afi, ko e mo sūlifa, ʻa ia ko e mate ʻangaua. Tau meʻa fakapangoʻia pē kitautolu. Pea ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu, kapau ʻoku ke fanongo mai, ʻoku tau kei fou ʻi he ngaahi faingataʻa ko eni, tau fakatomala leva. Afe mei heʻetau ngaahi kovi. Fakatomala, hola mei ai. Matanga mei ai. ʻOua te tau fai mūnoa pē ʻa e ngaahi meʻa ni he kuo ʻosi pela lelei pē he folofola ʻo e ʻaho ni. Ko e faʻahinga ko eni. Fakahā vahe 21 veesi 8. Ko e faʻahinga ko eni, te nau ʻinasi kinautolu ʻi he ano afi mo e sūlifa. ʻA ia ko e feituʻu ia ʻoku tau ui ko ē ko heli. ʻE fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻi ai e kakai ʻe niʻihi haʻu pē ʻoku nau taku ko e kau Kalisitiane kinautolu, ʻoku nau malangaʻi e folofola, ʻoku nau pehē nautolu he ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia ko heli. He ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke houhau pehē ʻa Sihova ia ko e ʻOtua fai meesi, ʻOtua mohu meesi, ʻa mohu ʻaloʻofa ʻa tautolu. Heʻikai te ne ʻomai ha feituʻu ko heli ke tutu ai hono kakai. Ko e faʻahinga fakahē, ko e faʻahinga tui hala ia, ʻoku feinga ai e faʻahinga ē ko eni ia, ngāueʻaki kinautolu ʻe he tēvolo. ʻA ia leva kapau te tau tui leva tautolu ki ai, so why ke tau ō ai ʻo lotu? Hā e meʻa ke tau ō ai ʻo nofo ai ki he ʻEiki? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha heli ia. ʻE? Sai, folofola ʻo e ʻaho ni, ʻoku ne fakamahino mai, ko kinautolu te nau ō ki heli, ʻa e faʻahinga ko eni, ʻa eni ne u fakalau atu. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga fefeka, pea ʻoku tau lea ʻoʻo maʻa kitautolu, kaungā Kalisitiane kotoa, ke fakapapauʻi ʻetau moʻui. ʻOku tau fakatomala, pea tau afe mei he ngaahi kovi ko eni, ka tau hao, pea mei he mate ʻangaua, mo e fakaʻauha ko eni, mei he ano afi, mo sūlifa ko eni, mo e mate ʻangaua, ē? Pea fakatokangaʻi, kamata leva ia he veesi 9 ia. Fononga leva mei he veesi 9 ia aʻu ki he veesi 10, ʻalu ai ʻo mei aʻu ki he veesi 21. Talanoa ia ki he Selusalema foʻou. Hangē ko ʻetau fakatalanoa he kamataʻanga ʻetau polokalama folofola ʻo e ʻaho ni, ke mahino kia kitautolu, naʻe mamata ʻa Sione ki he puleʻanga ko eni ko hēvani. Fakamoʻoni ʻe Sione pea tala mai, ʻomai e tohi ko ia he ʻaho ni, ke tau fakamoʻoni ki ai. Talamai naʻe mamata ʻa Sione ki he puleʻanga ko eni ko hēvani. Pea ko hono fakalau kotoa eni. ʻI ai e kau ʻāngelo toko fitu, pea ʻi ai e taʻahine mo e uaifi, ko e uaifi ʻa e Lami, pea talamai naʻa ne mamata ki he kolo māʻolunga, ko e kolo tapu, ko Selusalema, ʻoku ʻalu hifo mei he langi, pea mei he ʻOtua. Fakafetaʻi. Aʻu hifo ki he talanoa ko eni ʻo e veesi 22, veesi 23, pea talamai, pea naʻe ʻikai te u sio au ia ki ha temipale. He ko hono temipale ʻoʻona ʻa ʻene ʻAfio, ko e ʻOtua Aoniu, pea mo e Lami. Fakatokangaʻi, ʻikai toe ʻi ai ha temipale ia, hangē ko ia ko e ngaahi fale lotu, langa ʻe he nima ʻo e tangata, ʻoku tau maheni mo e māmani. Talamai ko hono temipale pē ʻoʻona ia, ʻa e ʻOtua pea mo e Lami. Ē? ʻOtua ko e Aoniu ʻoku ne ʻafio he taloni. Ko e temipale ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻikai ke ngata ai, talamai naʻe mamata atu ʻa Sione, pea naʻe ʻikai ʻaonga e laʻā ia ki he kolo, pe ko e māhina ke ulo ki ai, he naʻe fakamaama ia ʻe he Sikaina ʻo e ʻOtua, pea ko hono maama ko e Lami. Fakafetaʻi, sio ki he maama e kolo tapu, ʻa e kolo Selusalema, ʻa e kolo tapu ko eni, talamai ko hono maama ko e Lami. ʻA ia ʻoku nofo pea ʻafio he taloni, pea ʻoku Sikaina ko ia, ko hono maama ia. Ko e maama ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua, fakafetaʻi. Fakafetaʻi, ko ʻetau talanoa hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa e punake, hangē ko ha fale maama ʻene tuʻu moʻunga ai, fakaholo sioʻanga ki he fonua kotoa pē. Ē? Nau lalaka hono maama, ʻilo meʻa masani ai, ongo mai ʻa taʻengata, kite ʻa e fonua ʻo langi. Fakafetaʻi, fakamoʻoni ai kia kitautolu. ʻIo, ko e puleʻanga ia ʻo hēvani. Pea ʻoku tau teuteu ki ai, ko e fehuʻi, ʻoku ke teuteu ki ai? ʻOku ou teuteu ki ai, ʻoku ke ʻamanaki ki ai? ʻOku ou ʻamanaki ki ai? Ki he puleʻanga ko eni ko hēvani? ʻOku talamai ko e puleʻanga ko ia, ko kinautolu pē ʻe ikuna, ʻa kinautolu ʻoku nau fai e finangalo ʻo e ʻEiki. ʻA kinautolu ʻoku nau tuʻu holoaki ʻa e folofola. ʻA kinautolu ʻoku lau ʻa e folofola, nofo ki he ʻEiki, uki e lotu fāmili, melieʻia pē ʻa e laumālie ke fanongo ki he folofola. Ē? Ka ko e faʻahinga ko eni, hangē ʻoku aʻu ke kātoa ki he toenga ki he veesi 27 ki mui, pea ʻikai hū ki ai ha momoʻi meʻa ʻoku taʻetau, pe ʻoku fai fakalielia, pe ʻoku loi, ngata pē ʻiate kinautolu kuo tohi ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻa e Lami. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko kinautolu pē ʻoku tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻa e Lami, ko kinautolu pē ia te nau hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻikai hū ha momoʻi meʻa ia ʻoku taʻetau, pe fai fakalielia ki he feituʻu ko ia, ki he puleʻanga ʻo hēvani, ka ko kinautolu pē ʻoku nau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. ʻIkai ke, ʻoku ou tui ʻoku tau ongo mālie ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, mo e fakalotolahi mālie ʻaupito, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ia ke tau talanoaʻi pea mo hono ofongi pea tau vahevahe ʻi he folofola ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui ʻe tāpuaki e folofola ʻo e ʻaho ni, toe nofo hifo, lau fakalautelau, kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he puleʻanga hēvani, tangutu hifo, lau e Fakahā vahe 21. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki he puleʻanga ko eni ko e feituʻu ko heli, lau e Fakahā 21. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ko e hā e hala mo e founga, fakafetaʻi, lau e folofola. Ke tau ʻilo ai, ko Sīsū Kalaisi pē, ko ia ʻa hotau haoʻanga, ko ia hotau maluʻanga, ko ia hotau tuʻuholoakiʻanga kitautolu, ke tau ikuna pea tau aʻusia e moʻui taʻengata, tuʻunga heʻetau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau mamata pē he hala pea he founga ʻo e ʻaho ni, naʻe fononga mai he ngaahi lēsoni, he ngaahi ʻaho tuʻuloto ʻo e uike, pea mo e ngaahi folofola, tau fononga mai he ngaahi Sāpate, ʻia Mātiu 24, Luke 21, ʻa e fakatokanga kia kitautolu he folofola, ʻa e ngaahi kuonga ʻoku ui ko e kuonga fakaʻosi ʻoku tau fononga ai. Fakapapauʻi ange pea ke nofo ʻo fakatonutonu ki ai ʻetau ngaahi maʻu kotoa pē, ko e puleʻanga, ko e kuonga fakaʻosi, talu pē he hāʻele ʻaki ʻa Sīsū ʻo aʻu mai ko e taʻu eni ʻe 2022, ʻoku tau fononga he kuonga fakaʻosi ko ia. ʻA e kuonga ko ia, kuo vave hāʻele mai ʻa e ʻOtua ke fakamaau ʻa e māmani ko eni. Fakafetaʻi. Ko ʻetau taimi pē eni ke tau teuteu. Teuteu ai ʻetau moʻui, teuteu hotau laumālie, fakapapauʻi, uki mai fāmili, lotu fāmili, nofo ki he ʻEiki, fakapapauʻi ʻetau moʻui, tau nofo kia Sīsū, kae haofaki kitautolu pea mei he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai ki he māmani ko eni, ʻa e toe foki mai ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamaau e māmani ko eni. Fakatauange ʻe aʻu lelei atu ʻetau folofola he ʻaho ni ki he ngaahi loto fale kotoa pē, hoko atu ai ʻetau ngaahi ngāue he ʻaho ni, ngaahi kamataʻanga e weekend, mo e ngaahi ngafa fatongia ke fakakakato. Ka ʻikai ke ngata ai, fakamanatu pē kiate kitautolu, fakapapauʻi hangē ko e toko 70 ko eni naʻa nau ō kia Sīsū ʻo talaange ki ai, ʻio, naʻa mau malanga palōfisai, naʻa mau hā, naʻa mau fakamoʻui mahaki, pea talaange ʻe Sīsū, mou fakapapauʻi hoʻomou moʻui, fakapapauʻi e ngāue ko ena ʻoku mou fai, ʻe tohi ai homou hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻIo, fakapapauʻi ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, ʻio, kuo tohi hotau hingoa he moʻui, he tohi ʻo e moʻui, ʻaki ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ko e folofola ʻaho ko eni, ne ofongi ai ʻemau moʻui, mo e fakalotolahi kiate kimautolu, fakapapauʻi ʻemau moʻui, ʻio, ʻo mau tali pea mau nofo kiate koe Sīsū. Mau nofo kiate koe, fakapapauʻi ai ʻemau fononga kotoa pē, mau fakatomala, afe mei heʻemau ngaahi kovi kotoa pē, ʻio, ka mau fakapapauʻi he ʻaho ko eni, kuo tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Tāpuekina kinautolu kotoa pē naʻa nau fanongo mai he ope, tāpuekina kimautolu kotoa pē, ngaahi folofola ko eni, ofongi ʻaki ʻemau moʻui, hoko atu ai ʻetau fononga, langilangiʻia pē ho huafa he meʻa kotoa pē. Muʻomuʻa atu ʻEiki ka mau muimui atu, pea ke taki ʻemau fononga ka mau muimui atu. Mau lotu he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.